Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi le le teˇ shawˉ le le ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ shawˉ kaꞈ teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ k'ai veuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ, March ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi hpehꞈ ve, shiˉ peuˬ shehˆ nyi faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 maˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 maˬ. Oˇ htaˇ, tcuh kaˍ paˍ Haˆgehˇ leh Iˉdonˍ ve yaˇ Zaˍhkaˍriˆ hui lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ teˇ hpaˍ hto piˇ ve yoˬ. A shu k'oˆ ve tawˇ le? Ngaˬ hui bon hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon hkawˇ chi ve a shu ve tawˇ hkawˇ le tehꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ yaw puiˉ ve pa taw, na sha ve pa taw, maˍ puiˉ ve pa taw, a poˍ hk'e maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui na g'a jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, chi ve meh a shu geh laˬ ve tawˇ hkawˇ le? Yawˇ yaw puiˉ maˍ puiˉ leh na sha ve tawˇ hkawˇ laˇ? Maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ laˇ? Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a fuiˍ pehˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui tehˆ nyi tuˬ ve chi awˬ, liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ laˇ, yawˇ hk'aw yawˇ yaw a ve tawˇ hkawˇ laˇ k'oˆ ve chi ve yoˬ le. Yawˇ hk'aw yawˇ yaw puiˉ jaˇ leh yaw a ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, hk'aˬ ma yaw puiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ yaw puiˉ kaꞈ, maˇ na sha kaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ kaˇ gaˇ ve htaꞈ ceh na gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ ceˇ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, kaˇ gaˇ ve htaꞈ ceh kaˇ gaˇ ve, maˇ ve k'o, naˍ paw tzuhˆ ve k'oˆ ve le. Naˍ paw tzuhˆ ve k'oˆ chaw, naˍ paw, ngaˬ hui naˍ paw awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o, yuˬ leh naˍ paw hk'aw beˆ piˇ a loꞈ piˇ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Oˇ ve chaw nyi ma sha jaˇ ve k'oˆ ve, naˍ paw beˆ ve chaw le. Naˍ paw beˆ ve chaw hk'a leh beˆ laˇ k'o, awˬ hk'aw beˆ g'awehˇ laˇ k'o, nyi ma sha jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve. Bon hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma sha ve aꞈ, ha lehˬ ve aꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ k'o, chi ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. A yeˇ uiˍ jaˇ-oˬ law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o, ngaˬ hui ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ htaꞈ aˉ lehꞈ shehˍ laˇ ve hk'e le, teˇ pawˆ teˇ hpehꞈ naˬ cheꞈ naˬ-e ve, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ heuˆ a laˇ ve, ngaˬ hui ve maˇ te cawˇ ve htaꞈ k'oˆ a laˇ k'o, chi ve aˬ, ngaˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ngaˬ chi hk'e te pa taw ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve chaw k'o, ngaˬ hui awˬ tawˇ hteˇ ve tawˇ tiˉ tuˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ dawˇ cawˇ. K'oˆ tehꞈ k'o, chi ve aˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui aꞈ nyi ma sha tuˬ, na sha tuˬ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve k'o, chi awˬ bon hkawˇ na ve maˇ heˆ, chaw hkawˇ na ve tehꞈ fuiˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. BC 539 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ Paˇshaˇ jawˇmawˇ bawˆ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oꞈ-e tcuh ve yoˬ. Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ hoˉ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e leh k'awꞈ gu te tcuh ve, awˬ yanˇ 60 70 hk'awꞈ hpaˇ awˬ ve pa taw, awˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve, venˇbaˆ taˍ ve, hpehꞈ g'a ve maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve, ca lo Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ teˇ pawˆ k'oꞈ-e ve, Eˇzaˍraˆ teˇ pawˆ k'oꞈ-e tcuh ve, Neˍhaˍmiˆ teˇ pawˆ k'oꞈ-e tcuh leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ gu kawˍ ve, bon yehˬ gu ve, laˇ venˇ gu ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ gu ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve prophet teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Haˆgehˇ, Zaˍhkaˍriˆ, Maˍlaˍhkiˆ, Maˍlaˍhkiˆ chi teˇ hpaˍ chi awˬ shu mvuhˇ shu miˬ lo awˬ ceˬ te leh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ ve prophet teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca-o ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve hkawˇ aꞈ ceh k'awꞈ na chehˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ aꞈ maˇ na-o ve, chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hteˇ lehˬ maˍ paˍ chi a yeˇ uiˍ la ve. Ca taw Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo oˇ htaˇ, tcuh kaˍ paˍ Haˆgehˇ leh Iˉdonˍ ve yaˇ paˍ Zaˍhkaˍriˆ hui lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ teˇ hpaˍ hto piˇ ve yoˬ. Zaˍhkaˍriˆ leh Haˆgehˇ maˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma tawˇ hkawˇ le? G'uiˬsha k'oˆ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ ceh yawˇ hui maˍ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˍ ve chi pa taw, ngaˬ hui Haˆgehˇ liꞈ teˇ hpaˍ leh Zaˍhkaˍriˆ liꞈ teˇ hpaˍ, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve teˇ yanˇ, shu mvuhˇ shu miˬ lo k'awꞈ la ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, shu mvuhˇ shu miˬ lo k'awꞈ la ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Maˍlaˍhkiˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le? Teˇ chi pun teˇ pun lehˬ, G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ yuˬ laꞈ, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ k'awꞈ la leh bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu te tuˬ te-a ve kaꞈ, hpu taˇ maˇ ca taˇ la ve, maˇ ca keu la ve, maˇ ha lehˬ ve, maˇ hpehꞈ tuˬ tiˉ te ve, oˇ hk'e ve hkawˇ a na leh chaw maˇ g'a te htaˇ, Maˍlaˍhkiˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ chaw G'uiˬsha ve mawˇ, bon yehˬ lo yuˬ laꞈ, bon yehˬ hk'aw G'uiˬsha ve mawˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve, bon yehˬ lonˉ kaꞈ te peu eˬ tuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon g'a tuˬ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve, Maˍlaˍhkiˆ kaꞈ maˍ ve, Haˉgehˇ kaꞈ maˍ ve, Zaˍhkaˍriˆ kaꞈ maˍ ve, chi hk'e k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo Zaˍhkaˍriˆ teˇ g'aˇ kaꞈ, Zaˍhkaˍriˆ kaꞈ, Haˉgehˇ kaꞈ, Maˍlaˍhkiˆ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ tcuh taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ chehˇ ve bon hkawˇ chi hk'awꞈ g'a ve bon hkawˇ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ geh g'a ve tawˇ hkawˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo hto laˇ ve tawˇ hkawˇ laˇ. Chi ve ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ fuiˍ pehˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi awˬ G'uiˬsha hkawˇ laˇ, chaw yaˇ hkawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ pehˍ g'a tuˬ ve, tehˆ nyi tuˬ ve, tsuhˇ nyi tuˬ ve, yaꞈ cuˬ shiˍ cawˬ ve yoˬ. Tsuhˇ nyi tuˬ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a tsuhˇ nyi g'a tehˆ nyi tuˬ le tehꞈ k'o, teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e k'oˆ chehˇ ve laˇ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ k'oˆ e ve kaꞈ k'oˆ chehˇ ve laˇ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e saˍ laꞈ teˇ hpaˍ popular k'oˆ ve awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ a kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ ca dawˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ maˇ jaˇ ve, oˇ ve hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ heuˆ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve laˇ. Yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ k'oˆ a ve laˇ. Tehˆ nyi tuˬ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw hawˬ laˇ, hk'aˬ teˇ taw k'oˆ a ve le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ a ve le. Oˇ hk'e yoˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a chaꞈ nyi ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma na sha kaꞈ, G'uiˬsha geh laˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo hawˬ laˇ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve pa taw nawˬ hui kaꞈ g'a daꞈ kehˬ ve yoˬ k'oˆ ve, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 1, 15, 16 hk'aw, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ hpu kehˬ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ ve k'oˆ a leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Yawˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ maˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve htaꞈ maˇ mi k'o, chi ve kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ heˆ, yawˇ chaw yaˇ hkawˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ ve laˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve laˇ, maˇ heˆ k'o yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve laˇ, yawˇ awˬ meh bvuhˬ ve laˇ. Chaw yaˇ awˬ meh bvuhˬ ve awˬ ceuˬ le naˍ, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la naˍ hk'a leh fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ ve mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve bon hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ maˬ teˇ maˬ k'o, bon hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve laˇ. Maˇ piˇ laˇ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ na G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve bon hkawˇ laˇ. Maˇ heˆ leh yawˇ aꞈ ceh tiˉ ga laˇ tuˬ, yawˇ aꞈ ceh tiˉ te laˇ tuˬ, yawˇ aꞈ ceh tiˉ awˬ bon te laˇ tuˬ k'oˆ chehˇ ve bon hkawˇ laˇ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui bon hkawˇ chi cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ fuiˍ g'a ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Awˬ ha hpu ve tawˇ hkawˇ laˇ, cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ fuiˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ k'o, awˬ hk'e hk'aw oˉ k'oˍ maˇ paˍ e. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ yehˇ k'o, teˇ hkui teˇ ceuˬ nyiˇ hkui nyiˇ hkui, cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ yehˇ k'o, chaw yaˇ ve naˍ paw hk'aw na sha tuˬ yaw ve k'o, cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ hpehꞈ puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hk'aw yaw ve tawˇ hkawˇ laˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui tehˆ nyi tuˬ loˍ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ maˍ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ nu ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ geh kaꞈ nawˬ jehˬ daꞈ nyi jaw laˇ. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'oˆ leh awˬ nu saˍ laꞈ chi Liꞈ hpu tawˇ chi maˇ htaꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ k'o, chi ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ heˆ, chaw yaˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu tawˇ teˇ taw htaꞈ hk'aˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, bon maˍ laˇ k'o, yawˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Shu kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ chi hk'e te na g'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'aw yawˇ teˇ ceuˬ na g'a leh yawˇ hk'aw teˇ ceuˬ maˍ k'o, chi ve awˬ yawˇ ve hkawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, g'aw k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ na g'a k'ai tuˬ ve pa taw yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, yawˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ chi k'ai k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ laˇ. Nuˇ k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve bon hkawˇ laˇ. Awˬ pa Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'e te tuˬ ve bon hkawˇ laˇ. Chi hk'e te tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ ve bon hkawˇ yuˬ law k'o, ngaˬ hui bon hkawˇ ve chi awˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ hawˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ heˆ. Chi pa taw, ngaˬ hui bon hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui na peuˬ k'o, awˬ na lo ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ tehˆ nyi tuˬ yoˬ, g'a tsuhˇ nyi tuˬ yoˬ, g'a kawˍ nyi tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te-a htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ maˇ heˆ leh, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ ca na guiˇ ve ceh k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ g'a. Awˬ tehˬ awˬ na ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui kaˇ gaˇ ve bon hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve bon hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te tuˬ ve, ngaˬ maˇ hkanˍ gaˇ kaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve bon hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, bon hkawˇ teˇ puˍ htaꞈ ngaˬ hui na ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ g'a ve hk'a shuˍ, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo beˆ maˍ laˇ chehˇ, sheh k'ai laˇ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la leh bon hkawˇ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ heˆ leh, na sha tuˬ, nyi ma sha tuˬ, a poˍ teˇ hpaˍ, kaˇ law teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, nawˬ nyi ma sha ve aꞈ ceh maˍ laˇ ve bon hkawˇ yoˬ law k'o, chi ve awˬ bon hkawˇ maˇ heˆ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ cawˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ k'oˆ law. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu taˆ tehˬ leh Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve pa taw, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ, Beˍriˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw tawˇ yaw puiˉ leh na sha ve pa taw maˍ puiˉ leh bon hkawˇ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, hawˍ htaˇ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ tehꞈ shawˍ leh na yuˬ htaˇ, awˬ bon g'a tuˬ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ bon hkawˇ maˍ paˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaw tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ yaw tuˬ loˍ ve hk'e le, bon hkawˇ na paˍ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi uiˍ la mvuh la g'a ve yoˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ a kaꞈ na ve, shu hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ kaꞈ nyi ve chi awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve nyi ve maˇ heˆ awˬ. Chaw hk'aˇ suh g'aꞈ ve ceh hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na chaw hk'aˇ suh g'aꞈ ve k'o, mehˆ cuˉ paˍ hk'aˇ suh g'aꞈ k'o, leh meuˇ gaˬ awˬ nyi g'aˇ nyi g'aˇ miˬ k'oˍ hk'aw k'ai ve ceh tiˉ yoˬ. Moˬ naˆ awˬ hk'aw geh ve ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˬ nyi leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ k'o hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Zaˍhkaˍriˆ hui, Aˉgehˇ hui, Maˍlaˍhkiˆ hui teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ hteˇ lehˍ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, bon maˍ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu geh g'a ve tawˇ hkawˇ le. G'uiˬsha geh g'a ve tawˇ hkawˇ k'o, nawˬ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ zuhˆ maˍ piˇ. G'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi ve chi, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ laˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ laˇ tehꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ a shu geh g'a ve tawˇ hkawˇ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ fuiˍ g'a tuˬ awˬ pon awˬ dawˇ nawˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, zuhꞈ yaˇ jehˇ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha fuiˍ laˇ ve hk'e, hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ naꞈ kaꞈ g'a nawˇ la peuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ leh bon hkawˇ laiˉ hkawˇ maˍ chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ ca dawˇ k'oˆ, ca shawˍ k'oˆ leh na sha tuˬ k'oˆ leh beˬ chehˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh maˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ ceh na yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'a maˍ g'a sheˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le ceh, G'uiˬsha k'oˆ tcuh ve hk'e ceh k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ bon saˍ laꞈ cawˬ maˇ jaˇ, bon hkawˇ kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a na leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve Liꞈ hpu, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ leh, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shu yawˇ ve co ha, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ pon a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui gu taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hk'aˬ nyiˇ naˍ liꞈ ngaˬ hui kanˉ g'a te htawˇ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ leh, maˇ htaw maˇ k'aˉ maˇ luˬ maˇ sheˆ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi loˍ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ nyi ma loˍ dawˇ haˍ ve hk'awˇ haw ve awˬ vuiˬ hpfuhˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law, yaˇ law duˬ law, hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw ha lehˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, mehˆ hpfuhˇ chuˇ nuˬ buiˇ nuˬ te leh a shaꞈ teꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ sha gaˇ sha laˇ ve pa taw ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˉ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma chehˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. K'a muiˬ hkawˇ na juˇ baˬ le k'a muiˬ hkawˇ, juˇ baˬ le ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Mvuhˇ tawˇ ve awˬ hkawˇ hk'a shuˍ bvuhˇ tawˆ la, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hkawˇ hk'e bvuhˇ tawˆ la. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'oˆ hk'a zuhꞈ cawˬ zuhꞈ bvuhˇ piˇ hk'aˇ piˇ hk'a, cawˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ hk'aw hk'a peu-eˬ hk'aw, ha lehˬ awˬ bon g'a piˇ. Oˇ juˇ baˬ le ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Oˇ juˇ baˬ le k'a muiˬ hkawˇ bvuhˇ tawˆ la, mvuhˇ tawˇ miˬ hkawˇ hk'e bvuhˇ tawˆ la chehˇ ve, Yeˍhoˍvaˍ ve to htaꞈ chiˇ nyi sheˍ. Miˬguiˬ g'awˇ leh cawˬ tuˬ yaw teˇ pawˆ, chi miˬguiˬ mvuhˇ miˬ yawˬ yaˇ hpu ve hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ hpu ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ. Juˇ baˬ le k'a muiˬ hkawˇ bvuhˇ ve htaꞈ na sheˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hkawˇ hk'e bvuhˇ la. K'a muiˬ hkawˇ bvuhˇ tawˆ la, k'a muiˬ k'a chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ ve yaˇ hpu ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ piˇ. Oˇ juˇ baˬ le ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Oˇ juˇ baˬ le k'a muiˬ hkawˇ bvuhˇ tawˆ la, mvuhˇ tawˇ miˬ hkawˇ hk'e bvuhˇ tawˆ la chehˇ ve, Yeˍhoˍvaˍ ve to htaꞈ chiˇ nyi sheˍ. Miˬguiˬ g'awˇ leh cawˬ tuˬ yaw teˇ pawˆ, chi miˬguiˬ mvuhˇ miˬ yawˬ yaˇ hpu ve hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ hpu ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ. Juˇ baˬ le k'a muiˬ hkawˇ bvuhˇ ve htaꞈ na sheˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hkawˇ hk'e bvuhˇ la. K'a muiˬ hkawˇ bvuhˇ tawˆ la, k'a muiˬ k'a chiˇ mvuh loˬ. Yawˇ ve yaˇ hpu ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ piˇ. Juˇ baˬ le ve k'a muiˬ hkawˇ bvuhˇ tawˆ la sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo zuhꞈ piˇ hk'a, Haˍleˍluˍyaˍ, k'a muiˬ chiˇ mvuh, k'a muiˬ chiˇ mvuh, awˬ viˉ awˬ hpawˇ yawˇ ve hpehꞈ piˇ.